Omo, na now I believe say na Hausa people get this country. Na now, you see this small protest wey happen. Now I believe say na Hausa people get this country. When I dey tell una say Nigeria cannot do without the Hausa people, na without the northern states. Man no put am Hausa people, man just put northern states. Nigeria cannot survive without the north. Una dey argue with me. 2 minutes, only 2 minutes wey north vex, everybody contact. Wa for you. You know say some people no dey like make I dey talk truth, and me, nothing concern me and una. Me na free thinker. If you feel say I get sense, omo, you dey waste your time o. Na goat I be, na coconut head I be. I no even send you. You feel me? As a young politician wey I be, I no even send you. You feel me? So I dey talk am as e be. If Igbo man do better thing, I go talk. If Hausa man do better thing, I go talk. If Yoruba man do better thing, I go talk. Calabar people, una, I never ever do video for una since when I dey this app, but I go do am today. Today I get video for una. Calabar people, that one dey one side. Omo, kai, Nigeria can never survive without the north. Na they don already prove am. As in, bro, these people na Spartacus. Come on, you dey whine, you wan whine them. Oh boy, na now I believe the northern state. I swear, hey, I don die. Na north get Nigeria.